Hujan deras disertai angin kencang, Minggu sore mengguyur sejumlah daerah di Padang. Peristiwa ini mengakibatkan puluhan pohon tumbang. Salah satunya terdapat di kawasan Jati, Kecamatan Padang Timur, yang menimpa gardu listrik serta warung milik warga. Selain itu, pohon tumbang juga menutup jalan. Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Padang tiba ke lokasi untuk mengenyahkan material pohon yang tumbang. Proses evakuasi sempat terhalang karena kondisi listrik masih hidup. Evakuasi material baru bisa dilakukan setelah petugas PLN Padang mematikan aliran listrik di lokasi gardu yang tertimpa pohon. Pohon tumbang terjadi setelah hujan dan angin kencang melanda Kota Padang sejak Minggu siang yang mengakibatkan pohon tumbang di 47 lokasi di Kota Padang. Sore tadi kejadian angin kencang disertai juga hujan dan ini berdampak kepada beberapa lokasi di Kota Padang. Ada 47 lokasi bencana pohon tumbang. Ada 10 rumah yang terdampak oleh angin puting beliung, terkait juga dengan kondisi pohon juga menimpa rumah masyarakat. Tidak ada korban jiwa akibat peristiwa ini, namun menyebabkan kerusakan gardu listrik dan warung milik warga. Hingga Minggu malam, petugas masih berjibaku mengenyahkan pohon yang tumbang di beberapa lokasi lainnya. Alfi melaporkan dari Padang.